The prophet was weary. Le prophète était fatigué. He was discouraged. Il était découragé Because the voice of Jezebel. à cause de la voix de Jézabel. God sent an angel. Et Dieu a envoyé un ange To wake him up. pour le réveiller And give him food. et lui donner de la nourriture. Because he knew. Parce qu'il savait That if he didn't get the help he needed. que s'il n'avait pas reçu l'aide dont il avait besoin, He would surrender his victory. il allait laisser aller sa To victoire the voice of the enemy. à la voix de l'ennemi. In the name of Jesus. Dans le nom de Jésus. The Lord wants to help somebody here Le tonight. Seigneur veut aider quelqu'un ce soir. Somebody who's not walking in victory. Quelqu'un qui ne marche pas dans la victoire. Somebody who's struggling. Quelqu'un qui est en train de se battre. Living in a rut. Qui est en train de vivre dans une boutique. Stuck in a cycle of defeat. Coincé dans un cycle de défaite. You come to church. Tu viens à l'église. But you know you're not living in victory. Mais tu sais que tu ne vis pas dans la You don't victoire. have freedom. Tu n'as pas la liberté. You don't have joy. Tu n'as pas la joie. You're struggling. Tu es en train de te battre. God wants to deliver you. Dieu veut te délivrer. God wants to give you victory. Dieu veut te donner la victoire. You don't need to live under Tu shame n'as pas besoin de vivre sous la honte or ou condemnation. la condamnation. There is nothing wrong with Il you. n'y a rien qui ne marche pas avec What toi. you're struggling with C'est avec quoi tu te bats. is the enemy C'est l'ennemi causing you to feel that way. qui fait en sorte que tu te sentes comme ça. Because he knows if you feel that way, Parce qu'il sait que si tu te sens comme you ça, won't take a step toward tu God. ne vas pas faire ce pas vers Dieu. But tonight, Mais ce soir, that can change. ça peut changer. Somebody say tonight, Que quelqu'un dise ce soir, it will change. ça va changer. What David did Lorsque David was do two things. He said, what is going to happen? ce que David a fait, il a fait deux choses. Ce qui allait arriver et quand ça allait arriver. He changed the battle. Il a changé la bataille. He took control Il a pris le with contrôle his words. avec ses paroles. Because his word Parce que ses paroles had power. avaient de la puissance. In your words Et tes paroles had power. ont de la puissance. God anoints your tongue, Dieu oint ta langue, your mouth, ta bouche to speak. pour parler. When you Et speak, lorsque tu parles, anything can happen. tout peut arriver. I said anything can Je happen. dis tout peut arriver. Absolutely anything. Vraiment tout. So here's what we're going to do. Voici ce que nous allons faire. We're going to pray. Nous allons prier. And when we pray, Lorsque nous allons we prier, pray in faith nous allons prier dans la that foi. absolutely anything can happen Que n'importe and quoi peut arriver absolutely anything can change. et que tout peut changer. How many believe that? Combien ici le croient? God can heal every sickness. Dieu peut guérir toute maladie. God can deliver you from any captivity. Dieu peut te délivrer de toute captivité. Can set you free from every struggle. Peut te libérer de toute bataille. You say, but I can't. Tu dis, mais je ne peux pas. But God can. Mais Dieu peut. The secret is Le secret est, we must use weapons nous devons utiliser des armes that are proven. qui ont été testées. Weapons that have been tested. Des armes qui ont été éprouvées. Weapons that we know will work. Des armes que nous savons qu'elles vont fonctionner. And so we pray. Alors nous prions, We worship. nous adorons, We shout. nous crions And we et dance. nous dansons. And when we do that, Et quand on fait cela, something changes in the quelque atmosphere. chose change dans l'atmosphère. And freedom comes. Et la liberté vient. Just like it did for Paul and Silas. Comme c'est venu pour Paul et Silas. They were in a prison cell. Ils étaient dans une prison And it was midnight. et c'était minuit. They were tired. Ils étaient fatigués. They had been beaten. Ils ont été frappés. They were discouraged. Ils étaient découragés. But they began to sing Et ils ont commencé à and chanter pray. et prier. And as they began to sing Alors qu'ils ont commencé à chanter and pray, et prier, not only does freedom come to them, non seulement la but liberté the vient à eux, entire prison mais toute la prison was set free that night.
a été libéré cette nuit-là. Because when you pray, Parce que lorsque tu pries, it not only changes your ça ne circumstances, change pas seulement tes but it can circonstances, change things for everybody mais ça va around you. changer toutes les choses pour les gens autour de toi. When you begin to worship, Lorsque tu commences à adorer, it doesn't just give you liberty, ça ne te donne pas seulement la liberté, but it can give liberty to the person next to ça peut you, donner la liberté à la personne à côté the de toi, person behind la you, personne derrière toi. and it can move from person to Ça person. peut aller de personne en personne. And it begins to change the Et ça atmosphere. commence à changer l'atmosphère. Come on, one more time, would you just lift your voice and shout out there? Une fois de plus, élevez le voix et criez. Here's what we're going to do. Voici ce que nous allons We're faire. going to use our weapon right On now. va utiliser nos armes maintenant. We're going to begin to pray. On va commencer à prier. If you're a David in this house, Si tu es David dans ce lieu, why don't you just step out of your seat pourquoi est-ce que tu ne vas pas sortir de ta place and begin to use your weapon? et commencer à utiliser tes armes? Why don't you begin to tell your enemy Pourquoi est-ce que tu ne vas pas commencer à dire à ton ennemi what's going to change ce qui va changer and tell him when it's going to et change? dis-lui quand est-ce que ça va commencer à changer? He got